Ukhamaw uksa ist'askaraktanwa coreografía de esta danza autóctona, Pallapallas de Jupani Grande. La danza autóctona, los Pallapallas de Jupani Grande. Esa danza autóctona. Presentación de la danza autóctona Pallapallas de Jupani Grande. Ukhamaw uksa ist'askaraktanwa coreografía de esta danza autóctona, Pallapallas de Jupani Grande. Ukhamasa. Ukhamasa uñaskapkarakistu coreografía, mirint'asipxaraki. Hermano Armando. Ukhamata t'aqlint'karakiñäni, kunjamasa uñaskapkaraki coreografía Palla Pallas de Jupani Grande. Kunjamasa jupanakaxa mirint'asipxaraki. Llakipanaya. Linda coreografía. Saka tiemponxa, kunjamasa uñaskapkaraki. Pacha ñawpurt'asikaraki, Jupani Grande uksatpacha, ukhamawa, jallallt'atapkaraktawa, ukhamas uñaskapkaraktistu aka danza autóctona. Así es, estamos saliendo por transmisión por redes sociales, uksatpacha, ukhamas uñaskapkarakistu esta entrada autóctona, más respetaskaraki desde el municipio de Puerto Acosta. Ukhamata niyawa pachaxa k'awsarant'atakiraki. Niyawa p'atkaraki 2 minutos. Así es, esta danza originaria, los pallapallas, kawkhantixa naya uñt'awkarakma. Es la primera vez que veo esta danza autóctona, es los pallapallas. Con esta ropa originaria, ¿no? Es muy originario. En otros municipios también se ven diferentes. Ukhamata, t'aqlliwinakampi, jupanakaru tukirakiwa esta danza pallapalla de Jupani Grande. Ukhamata jawst'arakiñäniwa mä representante, katuqt'añapataki incentivo wakist'ata del gobierno autónomo municipal. doctor. Ukhamata niyawa, sirpacha arst'akiyani. Aruskawki Simuini.